Kalau begitu, bagaimana orang yang takwa? Mari. Tande-tande buktiang dengan takwa mbe ie. Zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru li dzunubihim. Wa man yaghfiru dzunuba illallah. Nah, ila akhir ayat. Alif lam mim, Allahu a'lamu bimuradih. Lamun secara Ibnu Abbas, alif bimakna Allah. Lam bimakna Jibril, mim bimakna Muhammad. Jari manik Allah Taala niki tekirim langan malaikat Jibril, tesampeang tipaq Muhammad, tekumpulang menjadi satu kitab. Zalikal kitab, itulah namanya kitab. Kitab itu apa namanya? Al-Quran namanya. La raiba fihi, ndeq araq keraguan di dalam kitab seno. Untuk apa? Hudal lil muttaqin, penituan orang yang takwa. Sai dengan saq takwa no, ape siq tande? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Dengan takwa no, ie sadu ojok barang saq ndeq sengitan laguq araq. Nah, silaq. Mangkin araq pahale, araq. Wah serioqang, ndeq. Araq sorge, araq. Wah serioqang, ndeq. Nah, araq dose, araq. Wah serioqang, ndeq. Wah serioqang, araq nerake, araq. Wah serioqang, ndeq. Nah, sekarang araq contoh leq ite, araq. Mbe ie? Nah, contoh. Araq seneng atau ndeq? Araq. Wah serioqang, ye? Berembe rue? Berembe potongan? Berembe kebele? Aneh. Ini satu contoh. Dengan saq seneng no doang, irap kesenengan. Nah, sama dengan sehat. Nah, berembe irap sehat? Dengan saq sehat no, ye ketahuan irap sehat. Demen sehat, demen. Nah. Terus berembe ruen susah? Nah, ndeq araq ketaon. Nah. Nah. Berembe ruen penyakit? Wah ketaon ruen penyakit kebeleq, nah, dah. Dan dengan saq sakit no ketaon irap rase sakit. Nah. Benar. Ini kadang jadi berbahagia. Itu satu contoh. Nah, beriman dia. Nah, ini apalagi Tuhan Allah. Nah. Wa yuqimuna shalah, dan dia tetapkan salat. Ndeq wah tinggalang sembahyang semake lima waktu niki. Sewaktu pun dia tidak tinggalkan. Sebab apa? Dia takut jadi orang kafir. Man taraka shalata muta'ammidan faqad kafara jihara, bahasa Nabi. Sai-sai tinggalkan sembahyang, nah, secara sengaja, maka dia kafir yang nyata. Silaq. Ini, itu tanda orang takwa. Nah, segalamun te ndeq sembahyang, ampoq temati. Tebalaq te siq neneq tesembahyangin dengan ndeq sembahyang. Dait tebalaq tenganjeng leq kubur. Sai kene meno neneq? La tusalli ala ahadin mata abada walam takum ala qabrihi. Kendeq sembahyangin dengan saq ndeq wah sembahyang. Nah. Dait kendeq ke nganjeng lalo talet leq kubur. Neneq kene meno. Laguq ite ni kelueqan ite seniq nane. Papas tesembahyangin doang tu temili. Padahal Nabi ban, "Sallu qabla an tusallu." Sembahyang ke julu sendeqman sembahyangin, baru mele sembahyangin mesti dengan. Ni papas sembahyang jande nuah lemaq demen mate jebun tau jok masjid. Nah, mele tesembahyangin. Nah, kalau ulama tasawuf tidak boleh. Tapi kalau ulama fikih, karena dia sudah mengucapkan dua kalimat syahadat dan dia Islam, nah, diwajibkan untuk disalati. Ye puntung saq salat jenazah ni fardu kifayah. Ande ndeq meno jaq berembe jari. Nah, aduh, kamu piaq lo. Anu, nah, sembahyang ti. Kamu sembahyang ya. Nah, ini. Song saq gugur dose tu selapuq. Nah, bayangkan. Ini kadang jadi berbahagia. Gara-gara tutuq lalo tarekat, ungkah sembahyang. Mangan jaq ndeq nengkah. Hah? Silaq. Apa iya kita ini? Nah, papa mangan jaq lalo nieler julu. Senung, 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 koboq engke beras, bisoq engke, mie engke, senduk engke. Nah, tamah engke jebuih mun pecak, mun telen. Maka sembahyang jaq jari-jari siq niat tu ni. Makan mangan ndeq jariang siq niat. Hah? Coba tu julu mai. Lamun mele ndeq sembahyang jaq mati, oke. Nah, dait dogang ke. Gampang. Honi. Nah, itu. Kadang jadi berbahagia. Dait siq ketelu tande dengan takwa manusie, tande siq buktiang. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dait ape saq long kebeng eno lalo belanjaan pekendeng perbeng. Nah, ndin susah telaku lamun tetu dengan beriman. Nah, ane ne santun anak yatim dateng lah, dateng. Nah, meno, ane piaq masjid niki, oh aku nyugulang semeni. Nie tentuang ri, tentuang siq panitie. Nah, nene angket kadu. Oh, amaq semeni, paut semeni siq nyugulang. Panitie jari nentuang. Ite tetuangan ni tebaru ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud din. Ini dia. Nah, kadang jari berbahagia. Nah, ndaq tulak tentuang ite seni lamun tetu beriman. Ape saq long kebeng kamu pade dengan saq no, ye nafkahang belai ilmu. Nah, ajahang ke. Laguq ni ape? Demi kurangan amplop entan tebeng pengajian, tutup nggih pengajian no. Lamun lueq ndeq sin amplop, jumati bilang minggu ngaji. Ape iya? Nah? Coba lihat Rasulullah. Mbe nongkosang ri kendaraan. Talu batu kayu sin talu. Dong ni tuan guru para ustaz ape? Tongkosang montor tebeng ngaji minyak. Tepekandu isi manuk. Tisiang kantong siq kepeng. Laguq lantaran sesekedi mentutup pengajian anu. Apa iya kita ini? Nah? Semai base neneq. Tuan guru, tuan guru kamu, pendeta, pendeta kamu, pastor, pastor kamu yang akan menghabiskan harta kamu, katanya. Cari di dalam Al-Quran ada. Nah. Masya Allah. Ini kadang jari berbahagia, mari. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, apapun saq tebeng sinet silaq. Ilmu kita beri, mari kita ajarkan. Itu ilmu neneq, ndeq nite ngipi. Nah, harta benda niki amanah neneq, titipan neneq, mari kita sedekahkan. Balung lendong niki, kesehatan niki, itu adalah amanah neneq, mari kita gunakan untuk beribadah. Nah, ni demen sakit, mun kesehat jalan pacu-pacu, gak baju masjid tu. Makan-makan sehat ni nah baik taek masjid. Nah, ande naku jaq tebeng rezeki aru yak beramal, bae lueq-lueq besedekah wan. Nah, lau atani min fadlillahi lanatasaddaqanna lanakunanna minas sholihin. Ande naku yaq tebeng karunie paice rezeki siq neneq, ilmu keq jage, harte jage. Aru yaq besedekah, baik kuat-kuat, aru yaq jadi dengan soleh. Falamma atahullahu min fadlihi bakhilu, base neneq. Demen tebeng kelebihan siq neneq, mun tipaq pelit. Ya? Ndeq aji siq bawai nodoh ini Tuhan. Ayo. Nih, saq jeleng-jeleng nih. Aduh, ane kamaraq tuan tie ya sugih. Aru aku bepiaq mesej mesaq aku. Mun. Laguq demen tican araq, Masya Allah. Santun anak yatim, laguq araq 5.000. Perasaannya doang, manis tanduran gunung itu ni. Ah, nende ini dah nih. Nah, mari buka kertu kalau saya aja. Nah, coba yang kenyataan ini kita berbicara. Nah, ini. Wah, saniki, mbe ie tande dengan takwa nu? Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika. Dait dengan saq betel, sanget sin sadu ojok ape saq turun ojok kamu. Apa itu? Al-Quran dan Al-Hadis. Karena hadis itu pun juga manik Allah Ta'ala. Ndeq base Nabi sekame-kame kemeleq nie ndeq. Dengan dalil apa? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi Muhammad ndeq doang mele ngeraos isiq kemeleq mesaq, laguq neneq beng ngeraos. Itu hadis. Kadang jadi berbahagia. Nah, karena hadis ini penterjemahan daripada Al-Quran, penjabaran daripada Al-Quran. Ada saq paham, ada saq ngerti. Nah, sengaq dalam Al-Quran hanya to the point doang, merupakan pokok utama. Nanti hadis yang akan menjabarkannya. Nah, namun secara undang-undang, peraturan, juklak, tempat kita mencari meminton. Nanti akan dikembangkan undang-undang itu. Juklak aturan di Indonesia suatu negara di pusat pemerintahan. Dikirim ke daerah. Ini loh. Nah, juklak pintonan dasar kamu buat undang-undang. Nah, sesuai ndak dengan masyarakat apa kamu dengan daerah kamu? Nah, kalau tidak sesuai, jangan turut ikuti 100%. Nah, ambil mana yang cocok. Nah, no. Baru dinamakan otonomi daerah. Nah, laeq zaman Pak Harto taoq wah tak ada otonomi daerah. Nah, nane ganti reformasi, repot pete nasi. Enggak. Nah, ini hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, itulah kadang jari berbahagia. Nah, dan ini cukup sinu, lan tak sadu nane di Al-Quran bagaimana kita amalkan. Nah, kita amalkan. Kalau sudah halal di Al-Quran kita halalkan, yang haram kita haramkan. Sengaq ndeq beriman jok Quran, lamun ite senin halalang saq teharamang, haramang saq tehalalang. Sai kene menoq Rasulullah. Nah, la yu'minu man istahillu maharimahu. Nah, la yu'minu bil Qur'ani man istahillu maharimahu. Tidak beriman seseorang itu, nah, bila dia menghalalkan apa yang telah diharamkan oleh Al-Quran, kata Rasulullah. Nah, ane lamun teharam siq Al-Quran jaq, haramang wah. Tehalalang siq Al-Quran mari. Ya betul. Kulu halalan thayyibah. Perbuat yang halal, makan yang halal, ucapkan yang halal. Nah, niki, laksanakan yang halal dan yang baik. Itu firman Allah. Nah, itu. Sudah itu apa tempat kita percaya baru dimakan orang takwa, tanda dengan takwa? Saq teturunang sendeqman Nabi Muhammad, Injil, Taurat, Zabur. Nah, itu semua firman Allah, wajib teyakin. Laguq yang tidak ada di Injil, Zabur itu ada di dalam Quran. Yang ada di dalam Al-Quran belum tentu ada di dalam kitab Injil, Zabur, dan Taurat. Al-Quran adalah pelengkap dari semua itu. Nah, wa bil akhirati hum yuqinun. Dait entan naq mate yaq tebales eraq, sanget isiq yakin tan sadu. Nah, laguq silaq. Yakin entan araq bangkitan eraq? Nah, mbe bukti leq ite? Sai ketaoq neriq empirem, dait sai ketaoq neriq melẽ? Ngasil. Araq? Ndaraq. Menit pire ente telang akale? Menit kepire ente melẽ? Wah saq melẽ ente ketaoq neriq wah pirem? Nah. Nah. Nangkene saq masih meleng janane, ndeq ketaoq neriq mati, pirem. Wah saq pirem yang ketaoq neriq, wah saq meleng ketaoq neriq pirem. Lah, mauq karan telang ase guni. Nah, senen telang ase nenu. Nah, coba. Ye pun suatu contoh lamun dengan saq tebius untuk dioperasi. Ayo hitung. Satu, dua, telah gitu. Ane bare mau ketua dari misi umat, pire kali ni berita sampai nggak tahu. Ni nggak tahu. Nah, itulah kita, kapan kita mati, menit kapan, hari apa, jam berapa, nah, umur berapa, kita tidak tahu. Kalau kita sudah dijumpai ngantuk, ngantuk tidur sudah. Nah, lamun ada tahu wayah tak mati, mati wah. Ndaraq tadah. Nah, ini. Dening tak mati, silaq teboyaq jari sangon temati. Nah, lamun sangon irup di dunia ni, japire lalu. Darah masih kecek. Laguq irup saq mati, irup malik kenu saq susah. Nah, sehingga ite seni pada hakikatnya dua kali mati dan dua kali hidup. Nah, mati yang pertama, ndeq teman araq. Nah, itu yang pertama. Baru diadakan, itu hidup yang pertama. Nah, demi irup mangkin dimatikan. Itu hidup mati yang kedua. Wah saq mati, malik hidup, itu hidup yang kedua. Nah, saiki nemeno, neneq. Kaifa takfuru billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, summa yumitukum, summa yuhyikum, summa ilaihi turja'un. Silaq. Kembe jaq pade ingkar ndeq mati tande saq suruh siq Neneq, ndeq jauqang tande saq tebalas siq Neneq. Padahal kamu ndeqman araq mate. Kita orang mati kan ndeq araq. Nah, padahal wah taoq, wah laeq, laguq ndeqman tenyatang siq Neneq kenen. Nah, laeq to leq dalem barzah taoq araq wah. Nah, maraq ruen saq araq ni, ye ruen, laguq ndeqman araq mate tetu. Ndeqman tirupang. Nah, ape itu rupang terus. Nah, ambil contoh. Nah, Ite seni, seni teman lahir leq tian inaq nane. Wah tearaq atau ndeq? Wah tearaq. Nah, meno. Nah, laguq ndeq teman tirupaq. Nah, tak bareng mamiq te dait inaq. Sugul aiq, besopoq dait aiq inaq. Tu leq dalem rahim. Mate ne tirup. Mate ne. Nah. Momo tetu. Nah, selama 40 malam. Berubah aiq seno jari daraq. Wan saq jari daraq berubah jari jangan. Wan saq jari jangan, ampun mengkente terus wen mate, irung, biwih, ime, nae. Nah, laguq ndeq neman bekelin. Masih besopoq. Nah, niki cuma mengkente doang wah. Nah, mengkente wah. Mude nuah lengkap selapuq nuah pas senggitan. Ampun tetiupang nyawe isiq Neneq. Mun nengkelam mate. Nah, tempong loang kentok, tempong loang irung. Bekiq biwih kan. Mun ngui timen suguq anu, engkah bedeket di dade ne. Nah, mun tipaq lontah naen, coba boyaq itu. Mun suruq dokter ronsen ketekeq ne tu nuah. Nah, hiduplah dia. Nah, laguq ndeqman pedas nane. Nah, niki oleh mati. Sekarang akan lahirlah kita. Fa ahyakum, maka aku hidupkan kamu. Laguq belum kita dizahirkan. Sila. Nah, kalau begitu kita ini berasal dari air. Air itu bagaimana bentuknya? Hina dan keruh. Mbe leq sopoq aiq seno, lekan sulbin dengan mameq dait due montongan dengan nine. Nah, lamun menu nane kanak kenu mbe uleq. Nah, sai kanak kenu? Mamiq dait inaqan. Nah, meno. Mun laguq sai senggitan nane, mamiq atau inaq? Ndeq kanak. Ane. Sai itu leq kanak kenu? Mamiq ndeq inaq, bapaq ndeq inaq. Nah, lamun meno, kanak niki bagian dari bapak dan ibunya. Ia pun wajib dia hormat kepada ibu dan bapaknya karena dia adalah bapaknya, dia adalah ibunya. Dan anak dan bapak dan ibu wajib kasih sayang kepada anaknya. Kenapa? Karena anaknya itu adalah dia dan ibunya. Ayo. Nah, Masya Allah. Laguq ni apa? Dia tidak tahu diri. Ia petesuruq paling julu, "Iqra, baca olehmu." Nah, apa yang terbaca? "Bismi rabbikal ladzi khalaq." Bareng aran Neneq saq piaq kamu. Nah, alladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, saq piaq manusie lekan segompoq daraq. Sila. Bayangkan. Nah, mun ite berasal sopoq. Tepiaq lekan aiq, lekan tanaq. Isiq Neneq. Nah, yang datu jage yang raden yang jage, yang nabi jage yang guru. Semua kita itu berasal dari tanah dan air. Nah, wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyun. Telah Aku jadikan dari air segala sesuatu itu ia hidup. Nah, kita jadi hidup dengan air. Alam lingkungan ini bisa hidup dengan air. Nah, kita makan minum karena air. Kalau ndak ada air, sila. Kita tidak bisa membangun. Sila. Ni leq masjid niki naraq aiq atau ndeq? Ande ndeq araq aiq tanaq jari. Laguq ape sekitar nane? Masjid atau aiq? Nah. Itulah pae nama Tuhan lupa sama wajhullah. Barang ke mana Anda berpaling, di situ ada zat yang bernama Allah. Mbe-mbe anda ngelikat di bangunan niki araq air tu. Laguq air tidak nampak. Kenapa bangunan yang kelihatan? No. Pada senenane piaq cerorot dan piaq jongkong. Jongkong kelihatan, kenapa tidak dia kelihatan tepungnya? Ayo. Nah. Iya, itulah tes DNA itu. Nah, supaya kita tahu siapa bapaknya, siapa ibunya. Baru. No.